on, get in. Low. Good boy. Good boy. Come on, Gwyn. Go on, Jason, low. No, too high. Sefydlwyd clwb rygbi'r ddinas fechan hon rhyw 5 mlynedd ar hugain yn ôl. Ond dyn nhw ddim am edrych yn ôl yn y clwb yn hytrach y dyfodol sy'n bwysig. Dyna pam bod na sesiynau hyfforddi dros 40 o fechgyn bach yn cael eu cynnal yma ar gau'r clwb bob wythnos. Maen nhw'n cael dechrau yn 7 oed ac mae nifer o dimau yn troi mas ar sydyrnau'r gaea. Gordon Richards, un o chwaraewyr hynna'r clwb, feddyliodd gyntaf am ddeni'r ifanc i'r cae rygbi, fe fu o'i arbrawf yn hynod o lwyddiannus i ardal wledig. Wedi'r cyfan, rhyw 2,000 o bobl sy'n byw yn Hyddewi i gyd. Pam wnaethoch chi ddechrau? Wel, o'n i'n teimlo ddim byd yn cael neud i'r ei bach, wedi yn ysgolion. So, des i gael gwellai gael gwbl o boes lawr yn y clwb a i helpu'r clwb wrth gwrs. Tua 6 mlynedd nôl oedd yna. 12 o blant gyda fi ar fwrdd y Sadwrn. Dwi wedi jyst wedi cario ymlaen mae ragor yn dweud bron bob wythnos. Ond oes na ddim traddodiad mawr o chwarae rygbi yn Hyddewi, ys i? Wel, mae traddodiad, ond dyw'r clwb mae ddim wedi bod yn mynd yn hir iawn fel clwbau eraill, ond mae'r ysbryd da yma, mae'r hwyl yn clwb Hyddewi. Felly, dweud o'r comiti lawr i'r ei bach sy'n 7 mlynedd ddwed. Mae'n beth da iawn yn cael ei mewn bwysig yn clwb. Odi e'n rhywbeth i wneud ar llwyddiant tîm cenedlaethol Cymru yn ystod y blynyddoedd diwethaf yma? O, mae rhaid dda bod. Odi, mae rhaid dda bod, achos dwi'n siŵr edrych rhwng fan hyn, pwy a wyr felly bod Anna Dysi fan hyn ar eith mewn i tîm cenedlaethol mewn gwbl o mlynedd. Mae un gyda ni nawr, wythnos diwethaf, oedd yn y ffeinal troial o dan 15. A dwi'n neud yn dda iawn o'n i'n bach yn disappointed sef wedi mynd mewn, ti'n bod, yna fe. Beth ych chi'n ddysgu iddyn nhw pan i chi yn ymarfer fel hyn? Wel, mae'r ei bach gyda ni fan o'r 7 mlynedd ddwed. Wel, llwch chi ddim dysgu llawer i'r yna. Mae'r belled mae reoli'r gêm. Ond beth sy'n mwyaf pwysig yw cael nhw i hanlo'r bêl, mae'n cydio neu bêl, mae'n rhedegau. Wedyn mae'n dod naturiol iddyn nhw, wedyn mae'n dechrau taclo, wedyn mae'n eitha dysgu nhw i daclo, sut mae daclo'n iawn. Mae'r gwdau taclo gyda ni, maen nhw'n enjoyo redeg mewn o'r yna, maen nhw'n bwrw nhw i tyfod, a mae'n beth da iddyn nhw. A wedyn, fel maen nhw'n mynd yn henach, maen nhw'n dechrau mynd mwy caled wrth nhw. A maen ni'n cario ymlaen fel la. O safle ti'n licio wario de? Outside off. Efe? Ie. Ti yw Gareth Davies y thema, efe? Ie. Ti'n gystal efe? Na. Ti'n meddwl bod e'n chwaraewr da? Ynddo. Beth i ti'n meddwl o dîm Cymru ar hyn o bryd? Tîm da. Pouring oedd e ddim wedi mynd off y car. O, siw ti'n gallu gweud ni te? Achos oedd e mynd am y bel a oedd John Horton ddim wedi cael knocked. Wyt ti'n meddwl fydd i dîm chwarae i Gymru rhywbryd? Na. Pam ti'n gweud ni? Sa eisiau fod yn wario rygbi i Cymru. O, pam ni? Sa'n gwybod? Sa'n siŵr. Ti eisiau chwarae i Diddewi? Ydw. Beth i ti'n chwarae te? Prop forward. Ti byth yn wario frwnt? Wel, am y yswaith. Wyt ti? Beth ti'n neud pan ti'n wario frwnt te? Cico. Wyt ti? Ti fod i neud bethau fel na wrth chwarae rygbi te fo? Na. Ti'n meddwl bod tîm Cymru wedi bod yn chwarae'n frwnt a bod ni wedi cael yn berniadu'n anheg iddo fe? Na, wel, falle nhw'n atomi bach, ond achos i tîm arall oedd e, fel i Sais yn dechrau iddo off. Ond, cwpl o'n sydd yn sy'n ôl yn ni, dyle rhaid i cael ei ala off, anyway. Wyt ti'n meddwl mae'r tîm gorau sy'n chwarae dydd Sadwrn hyn ar y tîm sydd wedi cael ei ddewis? Na, sy'n meddwl Les Keane, sy'n well da fi gael rhywun arall mewn fyna. A Cwynel mewn a fyd. Ble arall mae Gwendid yn y nhîm Cymru ar hyn o bryd? Dim un arall sy'n fyny. Na, dwi'n mynd good team dyn nhw'r. Nes bod chi'n dod a wedyn byddwch chi'n mynd mewn iddo fe? Bydd wyll o dim, bydd lot gwyll. Chi'n meddwl fydd na rwy'n o Diddewi fan hyn yn mynd i'r tîm? Fi. O ie. Mae ni'n lle troi mas 5 tîm nawr o dan 15, dan 30, dan 11, dan 8, a tîm ieuenctid yn clwb me. A 10 mlynedd yn ôl, o'n ni'n strwglan i gael 15 i fynd ar y car, y tîm cynta. Mae gobeith i'r clwb ti ddewi.